Wel, fi moyn troi'n ôl gyda chi nawr at yr adnodau a ddarllenesu, sef Genesis 1 ar 10, adnodau 27, hyd ddiwedd y benod, ymlaen i'r benod nesaf wedyn, y 4 adnod cynta. Galwad Abram yw teitl ar ddechrau penod 12, dyna'n teitl ni y prynhawn yma. A wy'n mynd i edrych ar y geiriau hyn, edrych ar galwad Abraham yn gyffredinol prynhawn yma. Mae yna gymaint yma. A wedyn down ni nôl at y fe rhywbryd i edrych arno fe mewn mwy o fanylder, gobeithio. Cyn bod ni yn gwneud hynny, mae'n syniad da, os oes Beibl gyda chi, newch chi droi i y rhan ar y ffrynt cyn yr Hen Testament. Mae yna fapiau, a nawr mae'r map sydd yn berthnasol i ni ar tudalen 20 o'r mapiau. So dyna XX. Alright, mae eisiau chi ffindo XX, ond ni'n mynd i wneud map a dangos i chi fan hyn. Ond mae cymaint o bobl yn ddar celf yma. Aethon ni yn rhy swyl i wneud e. A gan bod y mapiau yma gyda ni yn y Beibl, mae'n rwyddach i ni weld. Reit, ydy e gyda phawb, os dim eisiau chi edrych arno fe nawr, falle bydd yn syniad da i chi dod i'r riban ar fyna neu cadw'r Beibl ar agor ar y rhan yna. Mae'n dweud gyda fi Be Genesis. Ydy hwnna gyda pawb? Be Genesis, ferched, Be Genesis. Griffith, Be Genesis gyda ti fyna? OK, da iawn. So fe fyddwn ni yn dod nôl at hwnna yn y man. Mae eisiau fi gadw e hefyd. Right, dyna ni. Felly galwad Abram. Dyna beth sydd dan sylw heno. A tri pheth rydw i moyn edrych arno fe gyda yn gilydd prynhawn yma. Yn gyntaf, fi jyst moyn edrych ar y cefndir. Yn meddwl mae'n bwysig bod ni'n dechrau fyna. Hynny yw edrych ar fyd Abram. Ac wedyn yn ail, ydw i moyn edrych gyda chi ar yr hanes ei hun, hanes yr alwad, achos mae'n bwysig bod ni'n deall pob melelyn cyn mynd ymlaen. A wedyn ni yn drydydd, nawn ni cymhwyso rai o'r gwersi o hynny i ni. So, gobeithio mae hwnna'n glir i ni. Y peth cyntaf felly yw edrych ar y cefndir yr alwad. Hynny yw, fy moyn edrych gyda chi ar gyflwr y byd yn amser Abram pan galwodd Duw ef. Ac yn ni'n dechrau yn adnod 27 o benod 1 ar 10 o'r Genesis. Dyma genedlaethau Tera. Tera oedd tad Abram, Nachor a Haran. A Haran oedd tad Lot. Nawr, mae Genesis y fan hyn yn dechrau rhan newydd yn y llyfr. Ni'n gwybod hwnna oherwydd dyma'r fformula. Bob tro i chi'n gweld y geiriau hyn, dyma genedlaethau ... Os chi wedi darllen Genesis, ych chi'n gwybod
Mae'r llyfr yn llawn hynny. Dyna sut mae Moses yn rannu'r llyfr. Felly chi'n cael dyma genedlaethau adda. A wedyn nes ymlaen, dyma genedlaethau Noah. Nes ymlaen, dyma genedlaethau Shem ac yn y blaen. Felly dyma raniadau sydd ganddo fe. So cofiwch chi hynny, chi'n gallu gweld efo yna adnod 10, dyma genedlaethau Sem. Wel, dyma genedlaethau Tera. Felly mae yna benod newydd. Dyw ddim yn benod yn y Beibl fel petai, ond mae yn benod newydd yn y llyfr. I ddweud y gwir, allwn ni fynd yn bellach na hynny, cyfeirio at hyn tipyn bach y bore yma. Allwch chi ddweud, mae dyma ail ran llyfr Genesis. Mae Genesis yn cwmpo i ddwy, o un lan i fan hyn, a o fan hyn i ddiwedd y llyfr. Ac mae e'n cyflwyno y dyn yma i ni o'r enw Tera. Nawr, siwrd fyd oedd hi yn amser Tera a'i feibion, down ni ar nôl at ei feibion nes ymlaen. Wel, yr ateb i'r cwestiwn siwrd fyd yw hyn. Byd llywyrchus, byd llwyddiannus, byd oedd yn datblygu. Nid pobl gyntefig mor hain. A ni'n dueddol i feddwl fan ynddi ni. Dyw ysblygiad ddim yn helpu hyn i ni. Ond ni'n dueddol i feddwl am bobl, ni'n mynd nôl nawr, 4,000 o flynyddoedd a mwy, a ni'n dueddol i feddwl am y bobl yna yn gyntefig ac yn dwp. Ni'n dueddol i feddwl amdano nhw'n bobl blewog yn byw mewn o gofau. Wel, mae hynny bell o'r gwirionedd. Roedd y bobl yma yn amser Tera a'r gweddill ohonyn nhw yn bobl diwylliedig, yn bobl ddawnus, yn dechnolegol roedden nhw'n ddawnus. Hynny yw, nad oedd dim iPads gyda nhw. Ni'n dueddol i feddwl achos bod iPads gyda ni. Ei ni yn ddawnus dechnolegol, o falle i ni. Ond oedd y bobl hyn yn dechnolegol ddawnus. Roedd y pethau roedden nhw'n cynhyrchu yn ryfeddol, yn syfrdanol. Roedd na wareiddiadau, civilisations, hynod yn bodoli yr amser hyn. Roedd cerddoriaeth, roedd celf, roedd amaethyddiaeth, yn bethau oedd yn cael ei datblygu. Mae Genesis yn sôn am hyn yn ôl. Diwydiant, peirianneg. Roedd na adeiliadau amser hyn ryfeddol yn cael ei adeiladu. Mae archeolegwyr wedi ei ffeindio nhw. A maen nhw wastad yn synnu, yn dyn nhw, ar beth maen nhw'n ffeindio, a pa mor advanced oedd y bobl hyn. A roedd dawn gyda nhw, yr ziggurats yma, fel y temlau yma. Chi'n meddwl am ychydig nes ymlaen, mae'r pyramids yn mynd i ddod gyda'r Eiftiaid. Y gerddi yma, y Mesopotamia, y High Gardens. Chi'n gwybod, roedd y bobl yma yn hynod o sophisticated a dawnus. Nawr, roedd Tera yn byw yn y Caldeau. Nawr, edrychwch ar y map, i chi gael syniad o le mae Gobeithio chi gallu gweld, mae rhaid chi fynd draw i'r dde fyna, a chi'n gweld y môr yn stick o lan, dyna'r Golf Persia,
A wedyn mae just tipyn bach lan o fyna. Di pawb yn gallu gweld No, mae erbyn hyn yn just tipyn bach i'r de-ddwyrain o Baghdad. So rhwng Baghdad a'r Gwlff, wel mae'r Gwlff dal na, wrth gwrs, dydy. Felly yn Iraq mae y Caldeaid. Oedd yn rhan o'r wlad oedd yn cael ei alw'n Mesopotamia. Os chi jyst yn dilyn lan fyna, rhwng myna ddwy afon, Euphrates a Tigris, hwnna i gyd, rhan yn cael ei alw'n Mesopotamia. A mae'n mynd reit lan fyna, nes bod chi yn cyrraedd Twrci y dyddiau yma. A byddwch chi'n gweld, siwch ffeindio, dinas o'r enw Rhan. Chi'n gweld Rhan? Os chi'n dilyn i'r lan fyna, byddwch chi'n gweld Rhan. Fe fydd hwnna'n bwysig i ni yn yma. Ond dyna lle roedd Tera yn byw draw miloedd o filltiroedd o Israel. Doedd dim Israel ar y pryd, ond chi'n deall beth sy'n gen i wlad Cana. Ac mae archeolegwyr wedi ffeindio, iawn, dwi ddim yn gwneud hyn lan, yn yr amser oedd Tera yn byw na, roedd yn ddinas oedd wedi sefydlu ers o leia 1000 o flynyddoedd cyn hynny. Mae'n anodd i ni credu hynny yn dweud. Ond oedd wedi bod am 1000 o flynyddoedd. 1000 o flynyddoedd. Chi'n meddwl beth yw 1000 o flynyddoedd i nôl i ni? 1066. Wel, oedd erbyn i Tera a Abram gyrraedd neu byw yn roedd wedi datblygu. A roedd beth i 500,000 o bobl yn byw na. Ac mae archeolegwyr wedi ffeindio tabledi, nid tabledi iPads, ond cerrig, gyda pethau arno fe. Ac eto, oedd ysgolion yna, roedd llyfrgelloedd yna, maen nhw wedi ffindo hyd yn oed adroddiadau, disgyblion yna. A maen nhw wedi ffeindio ymarferion athrawon ar gyfer y plant. Roedd na hyder yn perthyn i'r ddynoliaeth ar y pryd. Os chi'n cofio, dechrau'r benod fydd yr llenyddion, chi'n gwybod y hanes Tŵr Babel. Dyma beth oedd yn dod trwy fyna, Tŵr Babel, sbel cyn hyn. Ond y syniad yma, dewch gwnawn breuddfeini a'i crasu'n galed, breuddfeini oedd ganddynt yn lle cerrig, adnod 3, a ffug yn lle calch. Yna dywed asan, dewch, adeiladwn i ni ddinas, a thŵr a'i ben yn nefoedd. Chi'n gweld, oedd y hyder yma. Roedd dynion yn dechrau lledaenu yr amser hyn. Oedd pobl Meibion Japheth yn mynd lan ac yn llenwi Ewrop. Ac roedd plant Ham yn dechrau llenwi Affrica. Oedd ddeir yn dechrau cael ei boblogi. Oedd na llewych, roedd pethau'n ffynnu yn y byd. Ac roedd dyn yn gwneud yn dda. Ac eto, roedd dyn wedi anghofio Duw. Roedd dyn erbyn hyn wedi anghofio am y farn, wedi anghofio am Noa, wedi anghofio am y dilyw. Roedd hynny dros 1000 o flynyddoedd yn gynt. Falle 2000, falle 3000 o flynyddoedd wedi mynd ers hynny. Roedd dyn wedi anghofio am hynny. Dynyddiaeth oedd y grefydd, humanism, i ni'n gallu neud Mae'r gallu gyda ni, eto adnod 4, dewch, adeiladwn i ni ddinas, a thŵr a'i ben yn efo, a gnawn i ni enw. Dyna ni. Dyma fyd Tera. A mae yna gymylau yn dechrau ymddangos. Yn dos a mae yn y testyn. Roedd pobl yn dechrau byw yn llai. Nawr, nhw'n dal yn byw yn hir i gymharu â ni. Oedd Tera hyn yn mynd i fyw a marw tan 200
a 5. Wel, mae'n hyn. Ond i gymaru a cyn y dilyw, yn nhw'n agosach at 1000 i chi'n cofio. So mae oes bywyd yn dechrau mynd yn llai erbyn hyn. Yn fyrach. A wedyn ni'n cael hyn. Bu Rhan farw cyn ei dad Tera. Mae yna rhywbeth ofnadw'n digwydd fan hyn. Am y tro cyntaf, mae mab yn marw o flaen i dad, nid yna ffordd dylse i fod, nid yna trefn naturiol, dyle tadau mynd cyn i blant. Ond mae Rhan yma, mab y Tera yma, mae e'n marw cyn i dad. Ac wedyn adnod 30, i ni'n cael hyn am Sarai, a roedd Sarai yn ddiblant, heb un i plentyn. Oedd hwnna'n rhywbeth trychinebus i wraig, i unrhyw wraig oedd hi ddim yn gallu cael plant. Mae fel y cymylau effaith pechod yn dechrau dod trwy. Wel, dyma fyd Tera, dyma fyd Abram, felly. Byd llwyddiannus. Ac eto, byd diddiw. Lle roedd dyn yn gwrthryfela yn erbyn Duw. Wedi anghofio am Duw. Ac yn neud yn iawn, heb Duw. Ond rhywbeth arall dylsyn ni'n nodi hefyd yn y pwynt yma. A mae hwn yn bwysig, ac mae hwn yn ein sobri ni hefyd. Ers y cwymp, ôl yn Genesis 3, oedd yna un llinach yn doedd e. Oedd yna un teulu oedd wedi cario ymlaen gyda y gwybodaeth am Dduw, gyda'r adnabyddiaeth o Dduw. Ac roedd hynny wedi parhau ers y dilyw. Chi'n cofio, mae'r Beibl yn dweud fod Adda ac Efa wedi cael mab o'r enw Seth. Ac yn y dyddiau hynny, y dechreuwyd galw ar enw'r arglwydd. Oedd trwy teulu Seth, roedd yna rai o hyd yn galw ar enw'r arglwydd. Dim llawer, ond roedd yna un llinach yn mynd ymlaen ac ymlaen. A hyd yn oed Noah, mae'n cario ymlaen, mae pethau'n mynd, wel, dim ond Noah i deuluodd ar ôl, ond y leiad y llinach yma, y llinach diwiol, yr had diwiol, yn parhau. Ond yma, mae fel petai wedi dod i ben. Oedd yna unrhyw un ar ôl ar y byd, yn y byd, erbyn hyn oedd yn nabod ac yn addoli Duw. Wel, ni ddim dweud yn hollol dogmataidd, ond mae'n ymddangos. Nad oedd neb. Hyd yn oed y teulu yna, teulu Seth a teulu Shem, mae'n ymddangos fod e wedi dod i ben. Y gwybodaeth am Dduw. Doedd neb i gael. Ac yn ni'n dod ar draws y dyn yma Tera, oedd yn y llinach, ond oedd e ddim yn nabod Duw. Chi'n gweld, dyma beth mae Joshua yn dweud ym Mhenod 24 ac adnod 2 pan mae'n cyfarch y bobl blynyddoedd ar ôl hyn. Yna dywedodd Joshua wrth yr holl bobl, fel hyn y dywed yr arglwydd Duw Israel, ers talwm yr oedd Tera, tad Abraham a Nachor ei chnafiaid yn byw tu hwnt i'r Eufrates ac yn addoli duwiau estron. Chi'n gweld y Tera yma i ni cael ei gyflwyno iddo fe. Oedd e ddim yn nabod Duw. Oedd dim clem dy fe, oedd byth wedi clywed am Dduw. Roedd e'n addoli duwiau eraill. Pagan oedd e. Oedd ganddo fe ddelwau. Mae archeoleg eto yn dweud wrthyn ni, roedd sawl eilyn gyda nhw yn
y prif un oedd y lleiad. Nhw'n addoli y lleiad yna. A dyma ble y maged Abram. Fe maged fe godwyd mewn teulu, oedd neb yn nabod Duw, roedden nhw'n addoli'r lleiad a delwau eraill. Dyma'r cefndir felly i'r hanes. Dynion yn neud yn ocei, yn llwyddo, yn ddawnus, ond dim Duw, dim yn nabod Duw, ond yn gwneud yn iawn. Yn yr pen cyntaf, ail no, dyna'r cefndir. Mae'n dywyll yn dywe, y cefndir yna. Yn gytuno, mae'n dywyll, mae'n drist ydy i feddwl bod pethau fel hyn. Blic, anobeithiol. Dyna'r pwynt. Ond, i'r sefyllfa anobeithiol, tywyll, trist yma, mae Duw yn dod. Mae Duw yn dod mewn. Mae Duw yn torri mewn. Nawr, gai jyst fynd trwy yr hanes gyda chi. Achos falle chi ddim cweit yn siŵr o'r hanes. Mae'n rhaid i fi fod yn onest. Fel pob tro o'n i'n dysgu, fe hun wrth astudio beth yn gwmws oedd yn mynd ymlaen yma. Ni'n cael ein cyflwyno ar y dyn yma Tera, wedi siarad am ei gefndir o leia. So oedd e'n byw yn y Caldeaid. Nawr oedd ganddo fe 3 mab. Adnod 27. Tera oedd tad Abram, Nachor a Haran. Haran oedd tad Lot. Mi eisiau chi gofio hwnna, achos mae Lot yn mynd i fod yn bwysig nes ymlaen. Ond sylwch, fel wedi cyfeirio yn barod, bu Haran farw cyn ei dad, Tera, yng ngwlad ei enedigaeth yn y Caldeaid. So, mae Tera, 3 mab, Haran un nhw, mae ganddo fe fab o'r enw Lot, ond mae Haran yn marw cyn Tera. Ac mae Abraham fel petai yn mabwysiadu Lot. Mae e'n mynd i, fe yw oncl mae'n mynd i edrych ar ôl Lot. Mae Nachor, pwy yw Nachor? Brawd Abram, un o feibion Tera. Mae Nachor, mae'n dweud, yn priodi. A mae'n priodi Milca. Pwy oedd Milca? Merch Haran. So os chi gweithio hwnna mas, mae Nachor yn priodi i nith Nawr, ni ddim fod i wneud hynna nawr, bydde hynny'n anghyfreithlon. Ond yn y dyddiau hyn, doedd pechod ddim wedi lledaenu cymaint â hynny, mae'n amlwg bod e'n iawn yn yr amser hyn. So mae Nachor yn priodi Milca. Ac mae Abram yw ar amser hyn, mae'n mynd i fod yn Abraham nes ymlaen. Ond be fyddwch chi'n maddau i fi os fi weithio'n gael o'n Abraham. Dim yn ei dod o hynny. A Sarai, mae e'n priodi. Fe fyddwn ni'n ffindo mas nes ymlaen fod Sarai hefyd yn un o ferched Tera. Ond nid trwy'r un fam. So roedd hi'n hanner chwaer i Abram. Nawr, beth sydd yn digwydd yn yr hanes? Dyna'r teulu. Beth sydd yn digwydd? Wel, mae pethau bach yn aneglur, a mae tyben bach o anghytundeb gan esbonwyr ynglyn â'r manylion fan hyn. Ond fel hyn wy'n gweld i, tra roedd y teulu yma yn y Caldeaid,
Mae Duw yn ymddangos i Abram. Ac mae yn ei alw e. I adael ac mae e i fynd i Canan. Canan sydd yn y petrial, reit draw fyna. Iawn, rwy ti adael ac rwy ti i ddod, i ti fynd i Canan. Nawr, ni'n mynd i edrych ar hynny, beth mae Duw yn dweud wrtho fe yn fanylach rhywbryd eto, falle wythnos nesaf. Nawr, mae Abram yn ei fyddhau. Nawr, cadwch lan dy fi, sori, mae hwn yn anodd hwn. Mae Abram yn ei fyddhau ac mae e'n edrych mae'n mynd draw fan hyn, chi ddim yn gallu mynd fel yna. Mae'n goffa mynd lan fel hyn, sgrwch ar y map. Mae'n mynd o a dilyn yr afon, lan hyd Haran. Chi'n gweld Haran? No, mae dyma bach yn ddryslyd pawb oherwydd Haran yw'r un enw y lle a'r bachgen bu farw. Iawn, so peidwch drysu rhwng y ddoi. Haran. Ond mae Abram yn mynd i Haran. Reit lan fan hyn, mae hwnna'n bell ydy e. Gweithwch chi mas, mae yna 1000 o filltiroedd rhywbeth fel yna i ddyfedeithio. Mae hwnna erbyn hyn yng Ngwlad Twrci. A mae Tera i dade a gweddill y teulu, Lot a'r brawd arall, Nachor, yn mynd gyda Abram. Lan fyna i Haran. Ond wedyn ni, maen nhw'n aros na. Lan fan hyn yn Haran. Nawr pam? Pam maen nhw wedi aros yn Haran? Nes dim ateb gyda fi i'r cwestiwn yna. Mae rai esbonwyr a rai pregethwyr yn bio neu condemnio Abram am wneud hynny. Dyle fe ddim wedi stopio, dyle fe wedi cario ymlaen i Canan. Dyna beth oedd Duw wedi dweud wrtho fe. Gadael cer i Canan. Wel, falle, mae rai yn dweud, falle dylwn ni ddim fod mor llym ar Abram am hynny. Mi'n dieddol i gytuno. Wy'n credu, ath Abram aros fyna yn Haran gyda'i deulu, ond wedyn mae Duw yn dod at y fedo ac yn dweud wrtho fe gadael hyn a gadael deulu a cer i Canan. Cario ymlaen ar y daith. Wel na wy'n gweld hi. Dy ddim yn ei lot o wahaniaeth, ond jyst i chi gael syniad o'r ffeithiau. Felly mae Duw yn dod at y fe eto ac yn dweud wrtho fe adael ac yn dweud wrtho fe adael i deulu i dad. Ac y tro yma, mae Abram yn ei fyddhau eto, ond y tro yma, dyw i dad Tera ddim yn dod gydag e. Mae Tera yn aros yn Haran. Tra bod Abram a'i wraig a Lot yn cario ymlaen yn ei fyddhau ac yn dod lawr i Canan. Reit, so dyna yr hanes. Cyn bod ni'n cobla nawr, gan i gymhwyso tipyn o hyn i ni. Beth yw'r gwersi i ni? Fi'n lygo yn y tŷ, pan i ni'n cael astudiaeth, pan ni'n cael dyletswydd gyda'n tŷ, yn y tŷ. Fi'n lygo pan i wedi darllen darn gofyn i'r plant. Beth yw'r gwersi o hyn? A fi bron yn gofyn i chi yma. Ch'bod, dyn ni'n deulu yma. Fi bron yn jyst troi hyn mewn i seiet, mewn i astudiaeth. Beth i chi meddwl yw'r gwersi o hyn? Ond mae amser yn mynd, so fi'n mynd i ddweud chi beth wy'n gweld fel gwersi, ond dwi'n siŵr bod chi wedi gweld pethau yn barod. Siwr fyd oedd byd Tera, Abraham, Sarai? Wel, ni wedi dweud yn barod byd llwyddiannus.
ffyniannus. Roedd dyn yn ymdopi'n iawn. Roedd ei weld i mynd yn o'n erth i'n erth. Yn dod e. Roedd hyder amlwg gyda dyn, ac eto dan y wyneb, roedd na ddrwg, ac roedd na anobaith. Ac roedd neb a adnabyddiaeth o Dduw. Mae Paul yn ysgrifennu i epistol at yr Rufeiniaid. A dwi ddim yn gwybod os yw Paul yn meddwl am yr adeg yma, neu os yw Paul yn meddwl am ei adeg ei hun. Ond mae e'n dweud hyn yn Romans 1:21. O blegyd a hwy yn adnabod Duw, nis gogon y ddasant ef megis Duw, ac na biont ddiolchgar iddo, eith yr ofer fiont yn ei rhesymau, a'i calon a neallus hwy a dywyllwyd, pan dybiant ei bod yn ddoethion, hwy a eithant yn ffyliaid, ac a newidiasant o goniant yr anllygredig Dduw i gyffelybiaeth llun dyn llygredig, ac ehediaid, ac anifeiliaid, ac ymlusgiaid, o ba herwydd, Duw hefyd a'i roddes o i fyny, yn rhachwantau ei calonau, i aflendid, i amherchu ei cyrff, ei hun yn ei plith, ei hunain. O blegyd hyn, y roddes Duw hwynt i fyny, i wyniau gwarthus. Wel, efa am ei adeg ei hun, pan oedd y groegwyr ar Rufeiniaid, neu oedd yn meddwl am yr adeg hyn, beth bynnag yr adeg yna, gallai Paul fod yn ysgrifennu am yr amser ni, yn gallai fe. A dyna un wers, dyw dyn ddim yn newid. 2000 o flynyddoedd yn ôl, 4000 o flynyddoedd yn ôl. Yr un yw y patrwm, yr un yw Duw. Prydain fawr, wel, dyma ni yn dy fe, fel hyn. Neud yn iawn, ydyn, neud yn iawn, neu'n eitha da, pethau yn datblygu yn dechnolog, chi'n gwybod beth fi'n trio dweud, ond dan y wyneb, mae'n anobaith a mae'n ddrwg. Ond dyma'r cysur, i hyn dath Duw, i'r amgylchiadau hyn, i'r fath yma o gymdeithas oedd Duw wedi torri mewn a dweud wrth un dyn, dilyn fi, gadael hyn. Eisiau ti mynd ble wy'n dweud wrth y ti. A fe fydd haodd e. Sefyllfa anobeithiol. Ac eto mae Duw yn gallu torri mewn a gael un dyn, 2 dyn, 3 dyn, ond gwneud hynny'n effeithiol. Mae'n gysur i ni, dwi bob tro. Mae'n gysur i ni fan hyn yn Resolfen. Mae'n gysur i ni heno. Mae'n gysur i fi prynhaw yma, gyda'ch cyn lleied yma. Yn rwydd iawn i ni fod fel Elias. Wy ar ben fy hun. Mae Duw yn dweud Elias, hei, Elias, wedi gadael 7,000 yn Israel sy'n heb plygu glin. A'r berf pwysig fyna yw gadewais. Gadewais. Wy wedi gadael 7,000. Maen nhw'n 7,000 i fi. Mae Duw yn gallu torri mewn i amgylchiadau anobeithiol. Beth arall allwn ni ddweud? Gwersi eraill i ni. Wel, unwaith eto o'n i'n sôn o'n i am y llinach yma, llinach ddiwiol yma, yn dod i ben. Fel petai'r nentydd yn sychu a oedd llinach Shem neu Seth wedi dod i ben. Wel, ni'n gallu cymhwyso hwnna i Gymru hefyd yn dyn ni. Petai ni'n mynd nôl tair cenhedlaeth yng Nghymru, byddwn ni'n ffeindio fod y bobl yng Nghymru, y rhan fwyaf ohonyn, teuluoedd Cymru, yn mynychu lleoddoliad. Yn Resolfen fan hyn. Mae'n anodd i'r plant i gredu, mae'n anodd i ni gredu, ond roedd rhan fwyaf y bobl yn mynd i'r cwrdd.
Ac roedd llawer ohonyn nhw yn Gristnogion. Llawer ohonyn nhw. Ewch i nôl cenedlaethau. Ond erbyn hyn, ble mae disgynyddio nhw? Mae fel petai mae wedi sychu. Mae fel petai wedi dod i ben. Mae yna wers sobor fyna, yn oes i ni. Chi'n gwybod, allwn ni cael ein magu mewn teulu Cristnogol, ond ydym meddwl yn mynd i gerio ymlaen. Mae yna neges i blant yma, os allai siarad ar plant. Blant, jyst achos bod chi'n cael eich magu mewn teulu Cristnogol. Dwi ddim meddwl yn mynd i gerio ymlaen. Mae rhaid i chi wneud eich rhan chi agos gaeth wrth yn ei gyd, wedig y bobl ifanc, dim ond y bobl ifanc sydd yma, sydd heb cael teuluoedd. Byddwch chi'n ofalus pan i chi'n cael plant. Bydd y lan i chi, does dim guarantees, ond i chi moyn gwyddio, i chi moyn gwneud popeth yn eich gallu, neu'n siŵr bod eich plant chi yn cario ymlaen gyda'r llinach, bod e ddim yn dod i ben, fel nath e'n heili Tera. Ni'n gallu cymhwyso hyn ar lefel bersonol hefyd, yn dydyn ni. Yn Eseia 51 ac adnod 2, mae Duw yn dweud fel hyn wrth i bobl, edrychwch ar Abraham eich tad ac ar Sara a chesgorodd, canes ei hunan y gelwau sef ac y bendithiais ac yr amlheau sef. Ac ni bethau mwy o amser yn edrych ar y cyd-destun yna, ond does dim amser yn mynd. Ond chi'n cofio beth sy'n mynd hyn, mae bobl yn y geithglyd. A mae amgylchiadau nhw'n ofnadw. A anobeithiol, maen nhw wedi colli popeth. A maen nhw wedi mynd o'i cartrefi nhw. A mae Duw yn cysur nhw ac yn dweud nhw, cofiwch Abraham, cofiwch amgylchiadau anobeithiol Abraham a Sarai. A des i mewn, a nes i newid y sefyllfa, a sgwlwch beth ddigwyddodd. A meddwl Duw wrth y bobl yn y geithglyd, cofiwch chi hynny. Yr un Duw ydw i. Fi'n gallu torri mewn i'ch amgylchiadau chi a newid. A dyna gysur i ni yn bersonol, yn unigol y prynhawn yma. I ni gyd am problemau yndyn ni. Falle mae rhywbeth i chi'n poeni amdano fe, y prynhawn yma. Rhywbeth sydd rili cael chi. A chi'n meddwl, dwi ddim yn gwybod sut dwi'n mynd i ymdopi a hyn. Mae'n anobeithiol, does dim ffordd. A mae Duw yn dweud, na, cofiwch Abraham, cofiwch Sarai, cofiwch beth nes i. Oedd yr amgylchiadau i weld yn anobeithiol. Ond wy'n gallu torri mewn. Wy'n gallu gwneud rhywbeth o'r amgylchiadau hynny. Mae Duw yn hoffi os rhywbeth. Mae'n hoffi. Mwyaf anodd yw'r amgylchiadau, mwyaf mae'n mynd i gael y clod, chi'n gweld. So, mae'n hoffi pan ni'n dod i'r pwynt na, mae'n anobeithiol, I ddim o beth i wneud. Edrych arna hi. Just gorffen gyda hyn, go amser wedi mynd. Un gair o rybydd o hyn hefyd. A dyma rybydd i ni. Fe alwodd Duw Abraham, a fel wy'n dweud, gobeithio edrych arno fe to, mewn fwy o fanylder yn y dyfodol. Ond fe aeth i deulu gyda fe. Fe aeth i dad gyda fe, Tera. Ond fe aeth e peth o'r ffordd. Dim ond cyrraedd Haran lan fan hyn. Mynd oer, mynd yn bell, 1000 o filltiroedd, mynd gyda'i fab e, lan fan hyn. Ond oedd Duw moyn iddo fe fynd i Canan, lawr fan hyn, oedd yn wlad gwahanol. Mae Abraham yn ei fyddhau. Ond oedd Tera wedi aros yn Haran. A medd adnod olaf y benod, a bu farw Tera yn Haran. A fi'n credu fod na neges, fod na wers, y rybydd i ni gyd fyna. Dos e. Ac i ni gyd yn deulu yma. Chi'n gwybod,
mynd gyda'r teulu. Mynd gyda'r teulu, da iawn. Mynd yn bell gyda'r teulu. Mynd i Haran, lan fan hyn. 1000 o filltiroedd. Ond dim ond Abraham ath yr o'r ffordd. Dath Tera ddim gyda fe. Be fi e bar farw yn Haran. Chi'n gweld y neges yna fe. Mae'n bosib i ni fynd lot o'r ffordd. Lot o'r ffordd. Ond nid yr holl ffordd. Colli mas. Chi'n cofio taith y Pererin. Mae ydych chi sawl person yn taith y Pererin yn dechrau y daith. Mae rai ar y dechrau yn mynd gyda Cristion, hyblyg, styfnig, ond maen nhw'n rhoi lan ar ôl tyba bach. Ond mae yna rai wedyn sydd yn mynd, waw, yn bell gyda Cristion. Ond nhw ddim yn neud e. Nhw ddim yn cyrraedd ddinas nefo, fel Cristion, a gobeithio. Mae yna rybydd yn ei gyd fyna, yn osa. Ni ddim moyn mynd jes gyda ein gilydd, ond colli mas. Os gaeth o dia fel hyn, peidiwch marw yn Haran. Ddim moyn neb yn hyn i farw yn Haran. Wi ddim moyn marw yn Haran. Fi moyn mynd i Canan. Gobeithio bod chi'r un peth. Bod ni'n mynd yr holl ffordd. Nid jyst peth o'r ffordd. Wel, diwedd roedd y ras i ni i mateb i'r pethau hyn. Amen.